Yoko, Tallinna linnapea Taavi Aas on öelnud, et Tallinna üheks arengu parimaks näitajaks on ummikud Tallinnas. Mida sina sellest arvad? Jaa, no Talvo Rüütel ma täna lisas sinna juurde samas võtmes, et ummikud on paratamatus ja polegi midagi teha, tuleb lihtsalt pealt vaadata ja istudagi seal tunde ja tunde. Mina nii ei arva, aga küll, aga ma arvan, et meil on tõsine probleem selle liikuvusega ja Keskerakond tegelikult lubas ju sellega ka enne valimisi tegeleda. Ja näiteks täna ma loen lehest, kuidas ratturid on kurjad noorte emmede peale, kes kärudega kõnniteel on. Noored emmed vastupidi on jällegi vihased ratturite peale, jalakäijate peale. Ja tegelikult kogu selle probleemi algus on ju selles, et ruum ei ole meil niimoodi kujundatud, et erinevatel liiklejatel oleks turvaline ja mugav liikumiskeskkond. Ja täna ikkagi ühistransport ei ole tõsiselt võetav alternatiiv ja see jätabki meile ainsa võimaluse istuda ummikutes. Küll aga ma arvan, et see ei pea nii olema, seda saab lahendada. Olen täna esitanud arupärimise Keskerakond suure hurraaga enne valimisi, võttis tööle jalgrattakoordinaatori, koostas jalgrattastrateegia, täna see inimene on töölt lahkunud ja ma ei ole ka näinud, et jalgrattastrateegia rakendamiseks midagi oleks ette võetud. Seda siis täna küsingi ja ma arvan, et ka see on üks väga oluline viis, kuidas ikkagi meie liikuvust paremaks kujundada. Just möödus meist volikogu liige Märt Sults, kes siis on üks vastutaja selle peo eest, mis Tallinna linnahalli seintel toimus. Et küsimus sulle, kes maksab nüüd selle läbustamise seal kinni? No seda täna esitamegi arupärimise ja tahamegi teada, et meediaandmetel on see maksumaksja, kes kogu siis selle Märt Sultsi kampaania, mille nii-öelda kunstilise väärtuse üle võib ju vaielda, aga fakt on see, et tegevus toimus täiesti ebakorrektselt ja kindlasti ei peaks valimiskampaania toimuma maksumaksja raha eest. Et pärime täna aru, loodame, et saame selgust ja siis vaatame edasi. Aitäh!